Харах уян кӧрчеткен кізілер библиотеказынзар наа тифлотехника кірген. Ол маңат хабазығ библиотека тоғынҷыларына паза аның хығырығҷыларына. Наа тиріглерні грант хоостыра алып алҷаң оңдай пол парған. Михаил Прохоровтың проектінің хоостыра пасчам, хығырчам хакас тілінің Брайль шрифтінің, ол проекттің хоостыра піс тифлотехника алып алғабыс. Мында ӱс тифлофлешплеер, хулахтаң исчең книгалар, харахтаң кӧрбинчеткен, хомай кӧрчеткен кізілерге. Паза брайлевский принтер. Пу проекттің хоостыра алып алғабыс. Хайди тирге, ам ахчаның сидік туста пу оборудование килгеніне піс уғаа ӧрінчебіс, піс ле ӧрінминчебіс, пістің хығырығҷылар ӧрінчелер. Пу библиотекада 35 муң азыра аймах литература саналча. Че ӧӧнінде харах уян кӧрчеткен хығырығҷаа Брайль шрифтінең пазылған хулах истіп алҷаң кинделер паза ӱнетін флешкалар кӧріл парған. Ідӧк газеталар, журналлар паза аймах пасха чыындылар хайраллалчалар. Аннаңар танығлығ кӱннерде библиотекада кӧзідіглер дее иртірерге оңдай пар. Харах уян кӧрчеткен кізілер библиотеказынзар городтың аймах пасха пулуңнарынаң хығырығҷылар айланчалар. Анаң пасха республиканың прай даа саринаң сығдырадып, кирек кинделер чахып саларға оңдай пар. Ідӧк книга хығырҷаң залда пічіктер тимнеп аларға паза Брайль принтерде пазып аларға чарир. Хайда марығлар чарыдылчалар хазна учреждениелеріне, прай чирде араласчабыс, кӱстенчебіс, ниме, сағысха киріп, аймах пасха, ниме, сағыстар ам даа кӧп пістің специалистердің. Ниме, сағынчам, олар прай сағынған, ниме, толдырыл парча пістің библиотекада. Гранттар хоостыра библиотека кирек ниме-ноолар алып аларға чарир, анзы тың ӧріндірче. Амғы туста прай даа тиріглернің паазы ӧсче, че библиотека тоғынҷылары пірдее орында турбинчалар, наа оңдайларнаң тоғынчалар, видеоконференциялар иртірчелер, электронный каталог апарчалар. Надежда Боргоякова, Никита Сигай, хабарларға.